Rebound. Nako. Jamal. Putang ina mo. Let's go, Lakers. Kaya pa yan. Pasok mo. Nice one, Lolo Bron. 8 lang yan, par. 6 minutes pa yan, oh. Habol tayo, habol. Pensa lang, depensa lang. Pensang malupit lang, oh. Joker, oh. Umihingi, oh. Joker. Op. Op. Ito, switch. Nice one. Op. Kas ka, AD. Huli. Ang ina mo, kinaliwa. Fuck. Lolo Bron, basket mo, Lolo Bron. AD. Bomba, AD. Nice one. Nice one. Foul. Walang foul, rep. Tang inang referee talaga to, oh. Wala kang silbi, ah. Patay tayo dyan. Nako. Nako, sablay. Sablay. Rebound. Nako. Rebound, AD. Nice one. Push. Push, push, push. Dilo, score ka naman. Wala ka pang shoot. Ayun na. Dilo. Multurok ka talaga, Dilo. Ang ina ka, sama ka talaga sa package next season. Pagbalot-balot ka na. Ang ina, 10, 5 minutes na lang, oh. Sablay, sablay, Jamal. Libre. Nice one. Basket tayo, basket. O, LeBron, crazy time mo na. Nice cut, Ruby. Tangina mo, yun. Tumawag ka rin, hayop ka. Hindi pa muntik ma-aksidente, hindi ka tatawag, rep. Animal. Woo, Lakers. Ang ina nyo, panalo nyo yan. Hindi tayo pwede matalo dyan. Back-to-back sweep, ano yun? Asok mo, Ruby. 2 free throw, ha, para 8 na lang. Tangina, free throw na lang yan, no? Pinasablay pa. Tangina ka talaga, Dilo. Bulturo ka talaga. Animal ka. Hayop ka. Kaya tayo tambak dahil sa'yo 0 points. Ang lupit mo, Dilo. Ang inang to ni Dilo. Di pa yata nag-almusal ang animal. Lolo bro, nisalba mo yung 13 bulig. Yan, Dinwiddie, pasok mo. Ang ina, sablay talaga. Ang ina talagang yan, no? Uy, Jamal, tama ka na. Ang ina ka, Jamal. Lolo bro, push mo na. Push mo na yan, ha? Foul counted. Foul counted. Wala talaga rep. Okay lang. 13. Lolo Bron, please. Habulin nyo. Di tayo pwede ma-Taylor Swift. Lolo Bron, patay tayo dyan. Woo! Ayun na. Naku, supporter. Rebound, rebound. Nice one. Push. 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 Tres mo na ribs. Laksak. Nice one. Op. Asok mo. Nice one. 11. Woo! 11. Depensang malupit na. Kaya pagpalitan na kayo na mukha dyan. Patayan na yan. Patayan na yan, par. Palit mukha na yan. Joker! Tangina mo talaga, Joker. Animal ka, Joker. Tres. Lolo Bron, 3 points, Lolo Bron. Bulturok. Rebound. Nako, si Porter pa, oh. Lo, pam. Rebound. Nako, Jamal. Utang ina mo. Joker, tama na. Ang ina ka, Joker. Animal ka talaga, Joker. LeBron, isalba nyo. Tres tayo. AD. Nice one. Depensa. 12, gago. Depensa, agaw. Naku, par, wala nang oras. Seconds na lang. Huli na. Nice one. Bigay. 3 ribs. Tres mo, pasok mo. Yun. Siyam. Depensa lang ulit. Joker, si Joker. Naku. Foul na. Yun. Putang ina talaga. Ala na, 33 seconds na lang. Siyam pa lamang, animal. Kailangan na dyan si Tracy McGrady. Pasok nyo na si T-Mac. Parang nagpaulan ng tres. Haabulin ni T-Mac yan. Naku, nilabas na si Lolo Bron yata, ah. Tira kagad tayo, tres na, wala na oras, pare. Lolo Bron, tira mo na. Pasok mo. Board ring. Tira. 7 pa, par. Foul kagad, ah. Foulin mo na yan. Foul. Nice one. Utang na, 24 seconds na lang. 7 pa. T-Mac, sumanib ka na kay Lolo Bron. Please lang. Ang ina nyo, Denver. Ayop ka, Gordon. Animal ka, ikaw pumukol ngayon. Woo! Ang sarap mo ang balusin. Rebound. Push na, Lolo Bron. 7, 6, 5, 7 3 points. Ayun, oh. 5 na lang. Ang ina nyo, Lakers. Itutuloy nyo yata yung concert ni Taylor Swift dyan sa Lakers, ha.
Animal kayo. Cancel nyo na yung concert. Papasweep pa kayo dyan. Back to back sweep. Ano yan? Jordan, sablay mo na. Tang ina ka. Wala na. Tira mo na, Ribs. Tira. Ang ina talaga. Taylor Swift na naman. Taylor Swift na nga last year eh. Ang ina nyo, Lakers, si Bak. Ayaw nyo yata manalo, mga hype kayo. Lalo ka na, Dilo. Ang ina ka, 0 points. Ang sarap mo sakalin. Asa na si Dilo? Ina mo, Dilo, 0 points. Animal ka. Isa ka pa, Hachimura, 3 points ka nga last game. 5 points ka na mga yun. Tangina nyo, sarap nyo sakalin dalawa. Ina nyo, sarap nyo magsasakalin. Ina nyo. Woo! Ano talaga? Ang hirap maging Lakers pa, ang hirap.